Halo kawan, jumpa lagi dengan saya Oji Channel. Panas-panas begini, kita kedapatan Vario 125 old. Kendalanya itu kontak di on kan, semuanya mati, display mati, motornya juga mati. Ini katanya apinya masih bagus, bekas dari bengkel, katanya habis dibawa dari bengkel langganan, apinya dicek masih bagus dan dibawa ke kita. Ini kita coba selah. Waduh, selahannya juga susah, standar 2-nya macet, jadi kita ganjel ya mas bro, kita ganjel. Ini kita coba cek akinya ya bro, ini bautnya juga udah nggak ada, katanya habis dicek di bengkel, katanya masih bagus akinya. Kita ya coba tes dulu, kita cek dulu skala 20 decibel. Kok pastikan ya mas bro, katanya akinya masih bagus. Nah masih bagus ya mas bro ya, 12,7 volt ya, 12,75 volt. Oke, akinya berarti bagus. Langkah selanjutnya kita cek lagi arus springnya. Blur ya mas bro. Kita coba cek arusnya, ada semua atau tidak. Satu-satu. Ini ada. Ada ini full IGN headlamp, yang IGN-nya. Waduh, kita coba yang IGN-nya. Ngeblur mas bro. Nah IGN-nya nggak ada ya. Nah ini nggak ada, telemeter juga nggak ada. Intinya output kunci kontak nggak ada ya mas bro ya. Nah ini yang tiga ini output kunci kontak ya. Green Harmony kurang hafal deh, maaf ya. Intinya yang tiga ini IGN, telemeter, horn, klakson, ini yang dari kunci kontak ya bro ya. Dan relaynya juga tidak bunyi cetik ya mas bro. Kita coba on kan. Nah itu relay kaki, relay utamanya nggak bunyi cetik ya. Nah itu kontak on, berarti ini ada indikasi output kunci kontaknya bermasalah. Nah tidak bunyi ya, biasanya tuh bunyi cetik. Nah, kalau udah bunyi cetik di sini ya, arusnya
dikirim ke sini ya bro ya. Nah ini tadi ya, IGN, telemeter, dan horn. Nah ini meter tile, headlamp, sama ini IGN ya. Nah ini yang 3 ini ya bro. Jadi kalau ini relay utamanya dicetik, dia mengirim arus ke sini mas bro. Nah ke sini ya, yang 3 ini ya, sebagai ini ya, ke 12 voltnya ya, baru dibagi ke coil, ke full pump, ke sistem EPA nya. Kita coba cek keluar output dari kunci kontaknya. Sudah kita bongkar seperti ini depannya. Kita cek kabelnya satu-satu ya mas bro. Kita cek kabelnya satu persatu. Nah kita cek dari ini ya, merah strip putih ini dari skring 25 ampere. Dari skring 25 ampere ya bro ya, dari sini. Nah ini ya, putih strip merah ini dari skring 25 ampere yang ini. Ini udah diganti ya. Harusnya ini 25 ampere, dikasihnya 10. Nah ini ya, main 25 ampere. Main ini utama ya bro ya, utama. Jadi ini skring utama ini. Salah skring dari tempat sebelumnya ya. Jadi ini putih strip merah ini ke sini, ke kunci kontak ya. Nah ini kunci kontak 12 voltnya kunci kontak. Kita cek ada arusnya atau tidak ya. Jadi cek satu-satu ya mas bro. Nah ada arusnya ya, susah mas bro. Cek merah strip putih standby nya ada. Kita cek output kunci kontaknya mas bro ya. Ini yang hitam strip merah, ini output kunci kontak menuju ke relay ini ya bro ya, untuk mengaktifkan relay ini dan masuk ke skring sini ya bro, masuk ke skring meter. Kelihatan ya? Nah ini masuk ke sini ya bro ya. Oh ini meter tile. Nah jadi dia ke sini sekali bro ya, itu yang ini ya. Nah ini hitam strip merah. Ntar dulu ya pak. Tadi ada ngisi angin. Nah kita cek ini ya bro ya, hitam strip merah. Nah ini kita cek ada arusnya keluar enggak ya, ada arus keluar tidak dari kunci kontak. Kita cek dulu. Ini untuk ngidupin ini bro ya, relay utama ya. Coba kunci kontak on. Nah, ada ya, ada outputnya, kunci kontaknya ada. Nah normal mas bro. Tadi ini ada masalah di soket ya mas bro ya. Nah itu, nah tuh, nah sepertinya ada masalah di soketnya ya. Ini kalau harusnya tidak terkoneksi dengan standby 12 volt ini relaynya nggak akan berfungsi. Nah itu mati ya, senggol gini. Nah itu mati. Nah itu
Berarti masalahnya ada di soketnya. Coba kita rapikan ya Mas Bro. Kita cek bagian mana yang, berarti kabel merah strip hitam ini bermasalah ya Mas Bro. Jadi relay ini enggak terkoneksi ya. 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 Good. Agak sedikit susah. Sepertinya lengket. Coba kita tarik. Apakah ada yang putus? Tidak ada yang putus Mas Bro. Berarti hanya kurang konek saja ya. Ini kunci kontaknya pernah diganti Mas Bro. Ini jadi ini bukan yang aslinya ya. Ini kunci kontaknya pernah diganti. Sepertinya bukan yang ori ini. Ganti dengan yang KW. Jadi kuningan ininya kurang tebal ya Mas Bro. Terlalu tipis. Coba kita cungkil. Kita rapatkan ya Mas Bro. Atau di hitam. Yet. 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 Yan. Nah, kurang lebih seperti ini Bro ya. Namanya yang KW ininya selalu tipis spoolnya ya Bro. Spoolnya Mas Bro ya. Jadi kabel yang ini tuh output kontaknya tidak terkoreksi sempurna. Kita coba cek yang ini ada yang putus atau tidak ya. Yet. Ada yang putus. Coba kita pasang kembali. Kita pasang kembali. Agak sempit ya Mas Bro. Ya ya. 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 Ternyata sangat sempit. Oke, sudah kita pasang ya Mas Bro. Soketnya sudah kita pasang. Coba kita nyalakan.
apakah hidup atau tidak. Nyalakan starter. Nah, langsung nyala ya Mas Bro. Kontak off, nyalakan lagi. Nah, nyala ya Mas Bro ya. Coba kita goyang-goyang apakah motornya mati atau tidak ya Mas Bro. Kita goyang-goyang begini ya. Pastikan motornya tidak mati. Seperti tadi digoyang-goyang lampunya dashpannya mati ya. Ini untuk arus jalur ini ya. Hitam strip merah ini ya. Yang ke relay, yang ke relay utama dan ke screen meter. Dan ini apa namanya? Ini Bro ya. Ke soket DLC ke sini. Nah, ini Bro ya, ke soket DLC ya. Hitam strip putih. Nah, ini ke soket DLC-nya. Putih strip merah ini dari screen 25 ampere, 25 ampere screen utama ya. Nah, dan yang hitam ini biasanya PEC ya Mas Bro. PEC. Dan ini merah strip hitam ini dari ke meter, telemeter. Nah, ini meter ya. Nah, yang ini telemeter, speedometer. Nah, gitu ya Bro ya. Jadi yang terutama itu kabel ini Bro, hitam strip merah. Ini harus hati-hati di sini, jangan sampai tidak terkoneksi. Oke, motornya tidak mati. Kalau kita goyang-goyang seperti ini berarti masalah cuma di soket, kurang terkoneksi. Oke Mas Bro, yang belum like, yang belum subscribe, monggo di subscribe dan jangan lupa di like dan di share bila video ini bermanfaat. Terima kasih.